Djentis muito bom dia, N kre faze um vídeo muito rápido e cedo. Diferença entre Ulisses e Francisco Carvalho. Diferença entre Francisco Carvalho e Ulisses Correia Silva é sima di céu pa terra. Gósi li nu sa ta odja ki un guvernu dispôs di kuazi 10 anu di mandatu es sta na promesa. Francisco nunka ser primeiro ministru di Cabo Verde, nunka governa Cabo Verde. Nton Francisco ka ten komu di fladu ke prometeba e ka kunpri. Tudu algen konpartilha es live li, N ta ben mostra nhos kuzê ki Francisco faze na menti di Ulisses Correia Silva, ki é nos primeiro ministru, i governu interu di Cabo Verde sistema. Francisco revolusiona sistema eleitoral di Cabo Verde, tantu na autarkia komu na presidência di PAICV e agora li na legislativa. Tudu algen konpartilha skrebe nomi di algen. Tudu mundu pa konpartilha pa skrebe nomi di algen. Purki nu ta ben intende grandi diferensa entri Francisco Carvalho, ka prisizamenti ali nes mumentu, i Ulisses Correia Silva. N ta mostra nhos uns fotu tanben pa nhos pode odja ki Deus manda-m gosi li prisizamenti. Diferensa entri Francisco i Ulisses Correia Silva. Tudu mundu pa konpartilha, gentis. Gentis, nhos konpartilha, tudu mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu pamodi N ka kre faze-l longu. É um vídeo curto. Diferença entre Francisco e Ulisses Correia Silva é sima di céu pa terra. É ka tem encontro. Por causa é um distância ilimitado. Porque Francisco é fresh one, Ulisses é older one. Um older ki ka sirvi nem kant el staba na prinsípio. Pamodi el da 10 anu di mandatu. Pa tudu mundu konpartilha, gentis, tudu mundu pa konpartilha. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu si nu kre mudansa nu ten ki sipara adju di bargadju. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Keli ki N ta pidi nhos tudu kabuverdianu. Diferensa di Ulisses i Francisco Carvalho. Francisco Carvalho traze povu pa vida pulítika. Francisco Carvalho traze família konfiansa. Francisco Carvalho traze imigranti pa torna regresa a vida pulítika i partisipason ekunómika, sosial, kultural, familiar, saúde. Francisco Carvalho traze speransa na invistimentu di Kabuverdianu na Kabu Verdi. Francisco Carvalho traze tanben speransa na imigranti di pode viaja pa Kabu Verdi na undi ki bu sta bu ten es posibilidadi ku fasilidadi i tanben dentru di Kabu Verdi pa bu sai di un ilha pa kel otu. Ulisses Correia Silva tra vou di Amerika, tra vou di Roterdam, tra vou di Amsterdam, tra vou di Paris, tra vou di Porto, tra vou di Las Palmas, tra vou di Barcelona, tra vou di Madrid, tra vou di Milan, tra vou di Munique, tra vou di Bergamo, tra vou di, di América, tra vou di Fortaleza, tra vou di Senegal, tra vou di Burkina Faso, tra vou di Guiné, Bissau, Guiné, Conakry, Abidjan, Ouagadougou. I tudu kes rotas ki nu tinha, Ulisses Correia Silva fika so ku vou di Lisboa i Kabu Verdi oli la. Tap i SATA ki sa ta dizafronta Kabu Verdi i gosi li EasyJet ki sa ta ben fazi vou pa Kabu Verdi na undi ki Ulisses Correia Silva mata i ntera TACV. Ninhun publisidadi di guvernu ka ten publisidadi di TACV, purki TACV ka ten vou ku un avion 737. Nton, Ulisses Correia ku Francisco é dos algen diferenti. Agora nu en odja di go. Antis, Ulisses Correia Silva, guvernu di MPD, faze kanpanha ku kuze? Ku TACV ku 45 mil postu di trabadju. Era dos promesa, no, é ka dos promesa, é tinha vou di TACV, E ta restrutura TSV, e ta torna-l rentável, ti TSV kaba, 45 mil postu di trabadju ke e omenta dizenpregu, saúdi di kel milior nu odja saúdi piora, ivakuason ki nu odja midjor ivakuason un disgrasia, N ta mostra nhos vídiu, i investimentu di emigranti, imigranti podu 210 kontu riba di kel di kel i di kel i karu ke ta manda pa Kabu Verdi. Idukason foi un dizastri profesores, polísia ka tevi investimentu na polísia, karu bedjus, kondisons mesmu prekária na suguransa. Droga omenta, álku omenta, prostituison omenta, dizenpregu omenta, violénsia omenta, kadia omenta di prezus di pesoas ki skodje kriminalidadi pur kauza país sta tudu trapadjadu. Agora nu ben odja diferensa di Francisco. Francisco faze kaza banhu, Francisco foi tetu di kaza, Francisco faze asfaltiamentu di monti zona, Kalbisera, Pensamentu, Son Pedru i Son i Son i Son Fransisku, Sukupira, Palmarexu i Txada Grandi. Fransisku faze un xis obra, Txada Sant Antoni. Fransisku faze xis obras na terenu. Tanbe Fransisku omenta pulísia i i ajentis munisipais, Francisco promove kulturas ku apoiu artista, formason, bolsa di studu pa studantis ba fora, oportunidadis di famílias rende atraves di un kreditu pa rabidantis, pa tanben pa pa kondutores di taxi, kondutores di asis, kel-li dentu di praia. Nu sa ta konpara, nu odja un manera, nu sa ta fala nhos di un omi ki é prizidenti di kanbra konparandu ku un primeru-ministru. Djenti, nhos intende. Abo un primeru-ministru, ael é governador di Kabu Verdi. El ki ta manda, el ki ta administra Kabu Verdi. Francisco é na Praia. Praia kapital, Praia kapital Xanpoi. El ten un kuartu Xanpol, asi ka. El ten Xanpoi, Praia ten Xanpol dos kintu di populason Xa N ka poi dos tersu, dois sextu di populason di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka traze barku, ka traze avion, ka faze aeroportu, ka faze portu, el faze un portu ki ta nkadja, ka faze ospital, ka faze ponti, ka faze strada, ka faze nada ki ta, el ka traze evakuason, el ka traze enprezas, el ka traze indústria, el ka traze agrikultura, el ka traze métodu sientífiku pa dizenvolve ária agráriu, ki é fiziokratismu, el ka traze péska, el ka traze nada nes 10 anu. Ka ten ningen ki ta fla-m el traze. Si el fla-m, si bu fla-m Ulisses Correia Silva traze, bu ten ki prova-m. Prova-m li si Kuzê ki Ulisses traze? Nada! Nton, guvernu di mpd na 2016 e ganhaba ileison ku promesas ki ti e dadu dinheru pa ospital e ka faze ospital. E dadu dinheru pa aeroportu, e ka faze aeroportu. E dadu dinheru pa, pa, pa portu, e ka faze portu. E dadu dinheru pa ivakuason, e ka faze ivakuason. E dadu dinheru pa faze investimentu na agrikultura, e ka faze pa agrikultura. E dadu investimentu pa el faze na ekonomia azul, e ka faze ekonomia azul. E ka faze portu, e ka faze, e ka traze barku, e ka faze nada. Nton, guvernu di mpd dja da prova ki di faktu e ka kunpri ku u ki e faze desdi 2026 a 2025. 2016 a 2025. Djentis, é absurdu, é absurdu pa inda pa Ulisses Correia Silva sta na promesa. Agora, u ki é inkrível é ki para alén de sta na promesa, es é ataka Kambra di Praia, E invadi Kambra di Praia, e leba Francisco pa tribunal más di 4, 5, 6 bes. Es akuza Francisco di korupson, es korta orsamentu, es korta projetu, es faze di tudu pa es tomaba Praia kustu ki kustar. Tudu algen sabe, ti lixu es lansa na txon. Es rabida kontentor, es kema kontentor, ti es akuza ki Francisco sa ta faze sabotaja na sentral di lus. Ulisses Correia Silva ka da lus, ka da agua. Kel-li N sa ta fala nhos faktus. Francisco poi kanalizason di agua na kaza di família. Francisco poi iletrisidadi, lus, ajuda família a konstrui ses kaza. Logu, bu ten ki ten lus. Francisco na kel un kanbra munisipal ki é pikinoti, ki é Praia, ki é kapital, nhos sabe, Praia ten xa N poi un 200 mil populason. Praia é kuazi dos kintu di populason di Kabu Verdi, axu eu. N ka tene dadus real. Ma trabadju ki Francisco faze dentu di Praia, si, si Ulisses Correia Silva fazeba el na Kabu Verdi, nen Francisco ka ta konkoreba pa primeru-ministru. Agora nu ben odja li. Komu ki é pusível, nhos odja, komu ki é pusível i un primeru-ministru ta vive di kanpanha en plenu mandatu? 2 mandatu di kanpanha. Abo 10 anu na konpanha, 10 anu na promesa, 10 anu na manipulason, 10 anu na mintira, 10 anu ta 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 prom ta projeta Kabu Verdi nu ka ta odja. Na nha jenti, kel-li sta pratiku. Francisco Carvalho 4 anu na Kambra. Gentis, si nu repara modi ki Francisco surji, Francisco nunka foi primeiro-ministro, nunka ser ministro, nunka ser nun membro di governo. Ulisses Correia Silva binha di dentro di Carlos Veiga, ki é mpd di 90. Olavo binha tanbe dentro des. Nton, si nu repara, Dico, ker dizer, Francisco panha faze un remodelason mental di políticos di Cabo Verde. Nos nu kre algo novo. Nos nu kre un pulítiku ku enerjia. Nos nu kre un pulítiku ki ka prometenu ki ka danu. Anos nu kre un pulítiku ki inda ka prometenu ki ka danu. Nu kre un pulítiku ki ta ben faze novu. Abo, abo si bu bai pa mar na un boti, Boti ba fundu. Bu ta ba panha kel boti pa bu torna pol, pa bu torna muntal? Bu ka ta bai nel. Si bu munta un avion, ki avion ba labanta, straga, rabenta, bu ta torna munta kel avion? Bu ta, bu ta, bu ten ki muda. Nton, anos é sin. Si kel kaza dja ronba, bu ta mora dentu kel kaza ronbadu? Nau, bu ten ki ba faze kaza, ten ki ronbadu kaza pa fazedu di novu. Nton, é keli ki é prubléma ki nu tene. I kuzê ki sta kontise gó? Ulisses Correia Silva, nes últimus anu li, ki é 2025, nhos repara, Ulisses Correia Silva é un dimagogu, Ulisses Correia Silva é un manipulador, Ulisses Correia Silva é un mentirozu, Ulisses Correia Silva é un ómi prigozu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Na 2025, ki Ulisses ben djunta tudu na fin di mandatu ki el perde 15 kanbra, Ulisses perde 15 kanbra na 2024. Ago na 2025 Ulisses ta ben surji komu un eroi. Abo pa ser eroi bu ten ki luta. Pa bu luta bu ten ki vense. Pa ser eroi bu ten ki apresenta faktus. Kuzê ki Ulisses ta faze? Ulisses na 6 mes e kre go transforma Kabu Verdi ki na 10 anu e ka transforma. Nhos responde li dja. Nhos diskulpa-m pamodi N sa xinti un poku di kalor. Xa-m abri janéla un kuzinha pa ese ar ta entra. Nhos odja li. Nton kuzê ki ta kontise? Diferensa entri Francisco i Ulisses ka ta konpara. Em primeru di tudu, Francisco é prizidenti di Kanbra, Ulisses é un primeru-ministru. Modi ki un primeru-ministru ta ben konpara ku un prizidenti di Kanbra? Signifika ku da frakasu. Gentis, kel-li sta klaru. Agora nu ben odja. Xa-m poi nhos pa nhos pode odja klaru es vídiu li. Gentis, N ta mostra nhos klaru faktus real. Francisco é un ómi di família. Nhos ta odja algun pulítiku ta poi se mudjer, se filhas i se filhu na pájina di Facebook? Kel-li é komu un ser umanu. Francisco Carvalho ku se mudjer ku se filhu Tudu ses fidju na Facebook na primeira página tudu mundu ta odja kenha é Francisco. Anos nu sabe ken ki é família di Francisco. Kenha li ki konxe mudjer di Ulisses Correia Silva pa labanta dedu pa altura? Kenha li ki konxe fidju di Ulisses Correia Silva labanta dedu pa altura? Gente, postura di un ser humano. Trump ta apresenta se mudjer. Ke sin, Macron ta apresenta se mudjer. Tudu kes grandis lider, Nelson Mandela apresentaba se mudjer. Tudu grandis liders ta apresenta se familia. Ulisses Correia Silva ta skonde se familia. Em primeiro di tudu, komu pesoa, karáter di un omen ki sa ta konkore pa primeiro-ministru. Nhos é se familia la, simples, normal. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Dja nhos para, es kumesa mexi na live. Dja dja es kumesa mexi na live. Nhos ten ki konpartilha. Dispôs nu ben odja. Nu ta ben odja un xis fotus li si li. Nhos odja. Nhos odja li, Embaixada de Fundação Carlos Veiga, Embaixadora da Fundação Carlos Veiga, Lili, né, diz que os assuntos do mar não é neutrali, neutralidade. Agora, Embaixadora da Fundação Carlos Albertino Veiga. Nhos, nhos odja un sentidu go di pulítikus di Kabu Verdi. Kuzê ki Fundason Fundason Carlos Albertino Veiga ten a ver ku dizenvolvimentu di Kabu Verdi? Evakua algen? Nau. Imigranti ki evakua algen. Duranti Covid 19, ken ki manda dinheru? Imigranti. I prublema la na Son Visenti, ken ki manda dinheru i bidons i kontentoris i mobilias i kumidas i monti medikamentu? É ken ki manda? É sosia, é fundason. Ker dizer, guvernu di Ulisses Correia Silva dja sta ton dizorientadu ki es sa ta djobe tudu lugar ki é fundason di Carlos Veiga ki é di MPD. Algen di MPD sa ta djunta Diku, tudu es Diku kria PCD. Abo Diku é presidenti di PCD, a el é ministru di MPD, ta fazi kampanha pa MPD. Nhos ten klaru pamodi kel é pulítikus dizorientadus, pulítikus sem visão. Pamodi Francisco Carvalho kebra barreira. Francisco Carvalho destrui kel sistema ki pulítikus sta sta ta viveba. Nhos odja mas otu koisa. Senhor Primeiro Ministro Ulisses Correia Silva, nhos odja li, e poi li sini, xa-m poi óculos pa N lê, pa N ka lê eradu, ok? Gentis, nhos odja kuzê ki Ulisses fala. Gentis, é gravi. Primeiro Ministro de Cabo Verde é só pode estar a brincar com os cabo-verdianos, principalmente os jovens. Mas senhor Primeiro Ministro, E dja nhu sta na puder kuazi 10 anu y na véspera das ileisons autártika. Kel-li é skritu pa Emilena Alfama. E dja nhu sta pa puder kuazi 10 anu y nas véspera das ileisons autártika, sugundu mandatu, ki nhu lenbra disu? Joven, tudu kabuverdianu sta atentu y nhu ten ki manda buska Kes montanha di jovens di dizenpregus ki imigra di dizusperu, ki di ki en dizusperu imigra. Agora nu odja un guvernu ki ta faze kanpanha pa joven, abri, faze kanpanha nau, é abri porta pa tudu joven sai pamodi ka ten soluson pa joven. Gosi di goi sa ta ben mostrau pamodi tene soluson pa joven. Keli ten soluson? Nhos responde-m. Ulis é un paradoksu. Ulisses é un ómi ki ka sabe kuandu el ta bai, kuandu el ta para, kuandu el ta vira, kuandu el ta da skerda, kuandu el ta da direita, kuandu el debe midita, kuandu el debe prugrama, el debe stratéjia. Ulisses ka ten stratéjia, pamodi Francisco Carvalho ronba barreira du sistema di Kabu Verdi. Preokupason di Ulisses Correia Silva e governu di MPD é puder, é ka melhoria di Kabu Verdi. Pur isu ki ses tudu trabadju ki es ta faze é un trabadju não pensar, é un trabadju não struturadu, é un trabadju sen sustentabilidadi, é un trabadju di promesa, é un trabadju di propaganda, é un trabadju di manipulason, é un trabadju di engana, é un trabadju di publisidadi, é un trabadju. Abo é ki povu ka ta vive di kela, purki duranti 10 anu é kela ki nhu faze. Abo é duranti 10 anu é kela ki nhu faze. Agora, si nu repara, últimus ténpu Ulisses maksimiza se promesa. Gósi li Ulisses sa ta fala, Ulisses go ten ki faze ospital. Un bes, na, na prinsípiu, Ulisses fla, el ta faze ospital, el ta melhora evakuason, el ta melhora transporti, el ta melhora tanben TACV i 45 mil postu di trabadju. Kel-li ki éra Kes sinkus li ki éra promésa di Ulisses. Ulisses kontinua, Nu ta midjora TACV, nu ta midjora transporti, nu ta midjora barku, nu ta midjora saúdi, nu ta midjora evakuason, nu ta midjora agrikultura, nu ta midjora péska, nu ta midjora i mar, nu ta midjora i formason pa jóven, nu ta midjora saída di jóven, nu ta midjora i ospital, nu ta midjora kel-li, nu ta midjora kel otu, nu ta midjora kel otu, nu ta midjora. Ker dizer, formason pa kel-li, kel-li, kel-li. Ulisses é un ómi, é un pulítiku ki ka ten respons, Ulisses é iresponsável. Porque um governo que é prometeba, é ka cumpri agora e aumenta promessa. Por enquanto que Francisco ka promete praia nada. Francisco kantu subi poder, ka tem ninguém que Francisco fla, ka, nhos fla um promessa que Francisco promete praia Ke ka faze? Pamodi Francisco entra novu, abo ku entra novu, bu ka ten txeu kuza di faze. E fla kaza banhu, e faze. Skola pa joven, e faze. Transporti pa studanti, e faze. E asfaltamentus di lugar, e faze. Água na kaza para todos, e faze. E lus, e faze. E, e lus quer dizer, ajuda a família a ter luz. E cobertura de casa, e faze. E, e formação de jovem, e faze. Bolsa de estudo, e faze. E, for, e formação de polícias municipais ou agentes municipais, e aumenta. E passa para mais de 50 agentes municipais. Que as famílias ficam a ter rendimento. Francisco faz algo que nunca tem governo bem copia casa banho. Un guvernu ta ben kopia kaza banhu na un kanbra munisipal pa pode ingana povu? Nhos risponde li, gentis. Nhos risponde li. Gentis, nhos risponde li. Nhos para li. Nhos risponde li. Nton, si nu repara, si nu repara, nu ta odja ki di faktu Ulisses Correia Silva ten ki ser tiradu. É un omi ki vive di mentira au longu di muitus anus. Agora nu en odja kuzê ki kontise. Nu en odja es asuntus li. Gentis, nu en odja es asuntus li. N krê dexa nhos. Onti onti móre nha primu, móre mos na ospital, di móre mas un gaju onti, móre kel-li oji. Kel-li oji ki móre. Algen sa ta móre na Kabu Verdi, móre padja. Má kel-li é ka live di gósi li. Jóvens sa ta móre na Kabu Verdi un tras di otu. Na undi governo? Hã? Nhos obi li. Na undi governo? Jovens sa ta morre, nu sa ta perde família tudu dia na Cabo Verde. Na undi governo? Governo sta na publicidade na São Vicente. Governo sta na publicidade di, di workshop, di palestra, di kel-li, di kel otu, ka kel otu. Eles são milhões gastados só em fórum, palestras, encontros de mentira e manipulação. Governo di MPD É um governo dje ki sa ta rabenta ku kofri di Cabo Verde. Ago ki promessa ku tem? Povo ka tem água, ka tem luz. Ago mo ki nta bem vota na bo? Ago modi ki bu ta vota na um governo ki ka dau água, ka dau luz? Nka sa fala outra kuza. Água ku luz é importante. Ago não é, não é odja. Odja um bote di pesca ki governo leba pa piscadores na na sal. Kel é boti di peska, gente. Nhos, nhos odja ben. Kel é boti di peska, para N pô-l asi. Kel é boti di peska. Governo di MPD sa ta trosa ku algen, ka sin? Agora, gasolina, kel boti li ta txomadu gasolina na kriolu. Pamodi a el, el é di, el ta intxi ku ar, kes partis di li é tudu, é, é ka ten nada li di dentu. É ar ke ten. E, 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 ele é pa, ele é pa, pa divertimento. Ele é pa bu sa ta da volta ilhas. Ele é ka, é ka, é ka bote apropriado pa pesca, mas é pode ba mar. Se kel peixe, kel peixe que tem uma agulha comprido, que tem aquele uma bico, antes que se que se chama, espardata, como que se chama, espardata acho eu, se corre que dá naquele coisa ali. Kel boti li ta ba fundu, pamodi ta deita disfaze, e ta deita disfaze. I kaba, e ka ten nen dos metru i meiu di konprimentu, di largura e ka ten nen. Ago, kel-li ki piskador, ki da piskador na Son na, na, na Sal, o li sa ta trosa ku povu di Kabu Verdi, sa poi piskador ba mar pa more. Pamodi abo kel-li ta pega tun, abo kel-li ta pega tubaron, abo kel-li ta pega sera, abo kel-li, abo kel-li, na undi ku ta poi kanbra di jelu? Pa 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 pexi fika. Pamodi pexi ta sta riba di mar, dentu sol. Abo ki diga, Mo ku ta poi arka di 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 peska? Nhos responde-m, Nu odja. Gentis, el é vanguarda. Kuzê ki é vanguarda? Vanguarda é di guarda. Vanguarda é di guarda. É boti ki bu pode faze di resgati pa kon ki si algen, un barku, un algen sa ta foga, kel-li kel-li é pa salvador salva vida. Kel é boti pa da salva vida, pa salva vida di algen, ou di algen ki ta faze surf, ou di algen ki ta faze kite, ou algu pa é guarda. El é pa guarda, porque é ka boti di transporte, é ka boti inda di peska. Ago boti di peska é kel-li? Nhos responde. Kel-li governu di Kabu Verdi ka sa ta trosa ku povu di Kabu Verdi. Kel-li ki sa da piskador. Kel-li ki sa da piskador na sal. É ka txeu nau, é ka txeu, é un dos ô tres. Nu sa ta oia fotu so di dos li si nu odja mas un otu. Kantu fotu ki nha sa ta oia li? O mesmu fotu. Nu odja. Odja mutor, nu en odja. Para nu ta oia kel otu. Nhos odja, é dos, kel dos boti li ke sa ta da piskador na sal. En vez di nu ten barku di peska, e ta da piskador kel-li. Ago nu ata odja, guvernu di mpd ku Francisco ka ta konpara. É inposível un algen ki ten konsiensia o konsiensia i i lójiku ki ta analiza pa da piskador kel boti li. Nha jenti, abo kel é boti di piska? Abo kel boti li ka ta bai nen, e ta rabida la meiu mar. Si mar sta kuzadu, ventu ta fulia-l ka se nen na undi. Pamodi ka ten kilha. Nhos sabe kuzê ki é kilha? É kel ki ta fika na fundu di, di, di boti. I óra ki bu poi atun, bu poi kuza, na undi ki abo bu ta fika? Na undi bu ta xinta? Nhos responde-m. Ulisses ta trosa ku povu. Kel-li, kel-li ta uzadu tanbê na iati pa salva vida. Es é, é boti di iati ki bu ta tene dentu di iati, ki óra ku ta ba téra, bu ta entra nel, bu ta ba téra. É só pa kel transporte la ku ta faze bu mercadoria, ma é di iate. Agora kel-li ku sa poi go pa piska la meiu mar. Governo di MPD meste tomadu medida kel. Es kre mata algen. Agora nu ata odja. Nu ata odja. Kel-li ki ten, xa-m dexa kel-li pa fin. Gentis, nu en odja. Kel-li é un dukumentu na hospital di Praia. N sa ben lé nhos kuzê ki un segidor kumenta. I nen tudu são rosas. Relato sobre o internamento no Hospital Agostinho Neto da Praia. Estive 11 dias com a minha filha internada neste. Para li, se algen txoma-m, pois N ta kompartilha kel pa el ka xatia-m kabesa. I, i, para, i. Nem tudo são rosas. Relato sobre internamento no Hospital Agostinho Neto, Praia. Estive 11 dias com a minha filha internada na pediatria do Hospital Agostinho Neto e não posso deixar de expressar publicamente a minha profunda preocupação com as condições que presenciei com o objetivo de construir, de contribuir para uma mudança urgente e necessária. Nhos odja. Falta de higiene. Abo um hospital com falta de higiene? Abo bu ta ba hospital ku bu fidju, ka ten higiene na hospital? Nhos sabe kuzê ki é higiene? Higiene é seguransa di vida, é ser safe. Higiene é kuandu bu ten un kaza ki bu ka ta linpa-l, bu ka ta kuida, el ta omenta barata, ratu i muskitu, lixu. É kel-li ki é higiene. El ta ten mikróbius, baktérias, vírus, tudu ta omenta dentu di hospital. Hospital tudu kuza ten ki ser esterilizadu, ten ki ser linpadu, ten ki ser tudu dizinfetadu. El sta na hospital sen higiene, falta di higiene, kaza di banhu sujas. Un hospital, ami N fazeba video ki N flaba nhos, N ka fla nhos ki hospital di Praia, N ka flau di Mai, N ka flau di Fogo, N ka flau di Brava, N ka flau di Santo Anton, N ka flau di São Nicolau, N ka flau di otu ilha, não, N sa flau di Praia ki é kel sentral di kapital. Casa de banho suja, sem condições para o banho das crianças. Abo ta leba bu mininu duenti hospital. Kel-li ki é Ulisses Correia Silva. Bu ta leba bu mininu pa ospital, ago bu ta da mininu na un kaza di banhu sen kondisons, mininu duenti. Ki mininu é elderly people, el ten imuni, el é fraku. Mininu é kama un adultu. Un adultu ta konsigi ultrapasa txeu prublémas, ma mininu si el sta duenti el ta sta frájil. E kriansa banhus e para para banhu das kriansas sen papel ijiéniku. Mo ku ta ten un ospital sen papel di bu linpa ratxa uau? Mo ku ta limpa polpa na hospital di ki ka ten papel higiênico? É ku pedra, é ku jornal, é ku papel di simento. Kel-li é gravi. É kel-li ki nu ten ki toma konsiênsia. Tudu hospital ten ki ser ekipadu kondignamenti. Pur kauza un hospital ten ki ten papel higiênico. Abo modi, modi ku ta pupu na un kuartu banhu, abo ka ten papel higiênico? Nhos responde-m. Abo go duenti. N ka sta fla-u na bu kaza. Na bu kaza, si bu ka ten, bu ta lava polpa ku agu ô bu ta faze un kalker koza. Agora, bu ta txiga dentu di un ospital sentral di Kabu Verdi pa al linpa polpa ka ten papel. Bu ten ki leba bu papel ijieniku ô bu ten ki kunpra bu rolu di papel pa bu pode sta na ospital. Bu ta vizita un duenti, bu ten ki bai ku bu papel ijieniku na bolsu pa bu pode linpa ratxa ô pamodi ka ten papel ijieniku na ospital. Nu odja. E papel higiênico sem sabonete. Mo ku ta da fidju banhu na hospital? Mo ku ta lava mon na hospital? Abo ka ten sabonete, bu ten ki leba bu sabonete. E, e sem álcool gel, ka ten desinfetante na hospital. Ki hospital, gente, gente, si bu flan na un diskoteka, na un, na un, nem na diskoteka, nem na restaurante, ten ki pasa pa inspeson pa odja si ten kondisons di ser, di ser un restaurante, un diskoteka, un club ou o ki for. Agora un hospital ki é pa ba salva vida, ka ten sabonete, ka ten álkua, ka ten papel higiênico. Não ata odja. E ka ten papel, e, com, e de álcool gel com e presença constante de baratas e outros insetos. Modi ki un hospital bu ta atxa barata dentro di hospital ku insetos? Ulisses Correia Silva ka tene kondisons di sa frenti di país. Nhos odja un situason, gentis, kel-li é faktus tristi i lamentável. Purki un guvernu ten Ministériu di Saúdi, na undi Ministru di Saúdi? Na undi investimentu? Abo bu ta ten barata kokaratxa inside of restroom? This is impossible. Nen na bu kaza bu ka ta kre tene barata, imajina go nun ospital ke lugar pa salva vida i tanbe ta sotri insetus, na ta bai. Falta de kondisons para mães e kompanheiras, kadeiras partidas. Ago bu ta ba ospital, kadeira tudu kebradu dentu di ospital pa bu xinta. Kapaz di pregu entrau na na bu kosta ou na bu polpa ou na undi ki for, pamodi kel kadera sta kebradu, e pudi kortau, bu tevi, abo ta ba ospital, e kapaz bu fika na ospital internadu pamodi bu, bu ovi asidenti na kel kadera. Nu odja. E desconfortáveis, sem qualquer condições mínima para e pernoitar ou descansar dignamente. Negligência nos cuidados. Várias vezes a, a medicação foi administrada e administrada fora da hora. Modi ki bo bu ta dadu medicamento fora da horas? Kel é hospital ki nu sta nel. Gente, nu sta fala di coisa di coisa séria. Nu ka sta fala di kes morte ki sta ta ten, não. Sta fala bu, um, abo ku menino doente bu ta dadu bu ta dadu medicamento fora da hora? Nhos responde-m. Ulisses Correia Silva ka ta konpara ku Francisco Carvalho pamodi sirvisu di Francisco Carvalho é administrason di kapital, di se konselhu. Ulisses é administrason di tudu Kabu Verdi. É, ago, nen saboneti Ulisses ka pode tene no, no, no hospital sentral, nen toadja, nen papel higiêniku, nen álkua, nha jenti, nen kadera di algen xinta, medikamentu fora di oras. Pamodi? E medikamentus fora di oras. Nhos para, nhos diskulpa nhos. Medikamentus fora di oras, nu odja. E medikamentus fora e medikason fora e foi administrada fora do horário, porque os profissionais do turno se ausentavam. Na Merka, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, si na hospital bu ta trabadja, ki bu ta kaba trabadju abo é di saúdi ten ki ten backup si ka ten backup kel algen ki sta na trabadju ten ki fika la na Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla, Ulisses Correia Silva ka invisti na profisionais na Cabo Verde, porque ele vive di mentira, ele vive di promesa, ele vive di manipulason. Si nu repara, gente, nu repara li nu ta odja kuzê ki Ulisses Correia Silva faze, a el é distrui, é distrui, nhos obi ben, ele distrui o profissionalismo por causa é ka invisti na profisons, na profissionais, na saúde, na kondisons, remunerason di dinheru, ora di trabadju, kondisons, transporti, é ka invisti na nada, kel-li dentu di ospital. Médika ô profissionais di saúde ka ta sta na, abo ta ba ospital ku ka ten médiku, ka ten enfermeru. Nhos responde-m, Kantu duenti ki é móre pur kauza disu dentu di ospital? Pamodi infeson, pamodi barata, pamodi insetu, pamodi ka ten ijiene, pamodi medikamentu fora di oras, pamodi ka ten profisionais pa kuida del na ora. Kantu duenti ki móre, ningen ka ta papia kel-li. Ningen ka ta fazedu ninhun studu, ka ten pamodi es guvernu li é un guvernu rabentadu, un guvernu ka ta preokupa ku vida di koitadu. Purki ora ki Ulisses duense, Zé Maria duense, ou un karker kes pulítikus duense, es ta kanba na avion es ta Purtugal. Es ka ta ba ospital di Praia. Es ta ba ospital di Praia. Ora ki ses fidjus, ses mudjer, tudu ta ba pa stranjeru. Es ta ba lugar di barata, es ta ba lugar di insetu, es ta ba na un ospital ka ten tuadja, ka ten saboneti, ka ten álkua, ka ten kama, ka ten kondisons, kama suju. Ki dia ku toi mudjer di presidenti di repúblika ta ba deta na kama di koitadu, ki é un kama suju, xeiu di orina, koltxon ta txera pamodi algen duenti? Nhos sabe modi ki algen duenti ta sta? Nos tudu nu sabe. Guvernu di mpd é un guvernu di mentira. Agora nu kontinua, nu kontinua. Kondisons e, e de qualquer condições mínimas e pernoitar ou descansar e dignamente. Negligência do lugar. Várias vezes medicações foi administrada fora do horário porque os profissionais do turno se ausentavam alegadamente para dormir. Abo dentro do hospital, bu ta meste médico, médico só ta dormi pamodi ka ten médico pa cobri. Médico ta dormi no hospital, mal detado. ku se família na kaza pamodi e ka pode dexa ospital pamodi ke ka ten otu médiku pa trabadja e ka invisti i o guvernu di Kabu Verdi ta sta so ta viaja ora ki nu ta odja guvernu di Kabu Verdi é un guvernu di viajen di palestra di workshop es ta gasta milhons Koitadu ta móre. Gentis, é ka normal, é ka normal, é ka normal. U ki sa kontese na Kabu Verdi ku es guvernu é ka normal. Inda es sa traze fika na puder. Agora nu odja. E negligência nos cuidados pa medicação que ele passa. Atendimento desumanizado. Ka ten atendimentu ku amor, ku karinhu, ku atenson pamodi médiku ta sta stresadu, infermeru ta sta stresadu, el ta sta subkaregadu, el ka tene kondisons, saláriu fedi, trabadja óras, óras i más óras atoa, ka ten kondisons di trabadju. Mó ki médiku ta sta ta dizenpenha bon funson? El ta sta stresadu, el ten se prubléma na kaza, el ten ses família, el ten prubléma di lus ta bai na se kaza, água ka ten, i un monti prubléma. Bo tudu kel-li ta ta afeta tudu. Médiku ka sta priparadu pa es situason la. Agora el fla sin, E negligência de cuidar pa atendimento desumanizado. Muitos profissionais demonstraram falta de empatia e de profissionalismo. Saúde é coisa mais importante que tem numa sociedade. Na América, bu ta ba um qualquer hospital, tantu médiku komu infermeru, komu dotor, komu un kalker spesialista, men, e ta trata-u ku amor, e ta da-u amor. Si bu ka kudadu, ta pensa ti e gosta di bo, pamodi se kizer, se maior priokupason é salva-u. Ninhun médiku ka ta grita ku pasienti, ninhun dotor ka ta disrispeta pasienti, ninhun infermeru ka ta sanha na ningen. Pamodi se sanha ten konsekuensia. Na Kabu Verdi, nos ospital é moda bu bai un merkadu di pexi. Médiku ta fla e ka sa tratau, e ka sa tratau. Infermeru ta fla e ka sa tratau, e ka sa tratau. E ka sa ligau pamodi e konxeu, é bo e família keli, e ka ta da ku bu mai, el é kontra. Ker dizer, Ulisses Correia Silva foi un perdison pa Kabu Verdi. Agora nu ben odja, xa-m pasa riba di kela, N ka kre bai na kela, nu é na kel otu li. Nonde el para. Gentis, kel é gravi. Nhos para li. N djobe-l. Xa N djobe i. Gentis, nhos odja kuzê ki es manda-m. Pa, N ta troka. Nhos odja kuzê ki es manda-m, gentis. N ta bai na kel otu, na kel otu li. Es sa ta blokia vídiu, gentis. Nhos para li, mostra nhos pa nhos odja. I es sa ta tenta blokia vídiu, nhos odja. Un ómi na Fogu móre dentru di Anbulánsia pamodi anbulánsia straga na kaminhu, na Fogu. Agó nu para li nu debrusa sobri kel-li. Xa-m lé kel artigu. Nonde el para. Nhos para li, N odja li gentis. Onti lé-l na kel otu más pikinoti li. Ai ka keli para. Nhos para di gentis. Eh, nhos pode trapadjal, kuzê ki nhos ten di trapadjal pa mantê nel ali. E ka, e ka ba ninhun kau nau. Nhos pode ti tral di pájina, nhos faze kuzê ki ten di faze. Pamodi un pájina, nhos oi li. O homem de zonas altas, nhos lê li, N sa ta ben lê nhos, N sa ta ben lê nhos. Homem de zona, zonas altas cai da, cai de casa e morre após avaria em ambulância durante transfer, e, e transferência para o hospital São Filipe. Agora nu en para li nu pensa. Homem cai de casa. Anbulánsia ba panha-l. Anbulánsia bai na meiu di kaminhu para, ómi fika dentu di kel anbulánsia ti móre. Kenha ki é responsável? Gentis, se bu mai, ô bu pai, ô bu mudjer, ô bu fidju ki kontise kel-la, modi ki bu ta fika? Komu ki un anbulánsia pa ba salva algen, kel anbulánsia torna na un infernu pa kel família? Modi ki un anbulánsia ta ba salva algen, el ta bai na meiu di kaminhu, el ta para, ka ten komu kel anbulánsia, purki el ka ten manutenson, el ka ten algen spesialista pa ta djobe-l, el ka ten un konduson apropriadu, el ka ten, ningen ka sabe kuzê ki kontise na kel anbulánsia, purki kondutor é ka mekaniku, el ka ten kondisons i kel vida móre dentu di anbulánsia stragadu na strada. Nhos ta fla-m ki Ulisses Correia Silva ten kondisons di ser primeiro-ministru? Di kontinua? Nhos responde-m. Gentis, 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 é kritiku, é kritiku. Nhos obi, ten mas, é ka so kela no, ten mas, para, ten mas, gentis, gentis, ten mas. Xa-m djobe kel, kel fotos. Kel imaji, nau, pode kai, kuza, nhos pode kai tudu na txon, kel-li é ka prubléma. Kuza pode kai, nhos baza na txon, nhos faze kuzê ki nhos ten di faze. Nhos para li, N djobe-l. Ali kel notísia li sini. Nhos odja. Ómi móre déntu di anbulánsia. Anbulánsia paradu, avariadu. Ómi móre déntu di anbulánsia. Anbulánsia paradu na strada. Agora, N tene más otus kuza di sini ki xa N si N ta konsigi panha-l. Nhos spera li, gentis. Nandê, é ka kel-li, é ka kel-li. É ka kel-li, é ka kel-li. Nhos para li, N djobe li. Nhos diskulpa-m. Nhos odja Ospital di Praia. Kuzê ki nhos sa ta odja la? Nhos odja, gentis. Ospital di Praia. Nhos odja Ospital di Praia. Baratas pa tudu ladu. N ta torna da-l pa tras, N ta para imajen na el pa nhos odja. Gentis, Nhos odja barata na hospital di Praia. Kel é un ladu, ka? Nu bai. Nhos oia pamo kel é un, ka? Nhos oia mas otu. Nu ta bai mas para. Gentis, nhos odja kantu barata ki sta la, kel é hospital di Praia. Kel é un hospital ki sta ta papiadu del. N ka sa ta mostra nhos mas no. Diferensa entri Francisco e Ulisses Correia Silva ka ta konpara. Ka ta konpara. Purkê? Purki Ulisses Correia Silva dja ten 10 anu na puder. Modi ku ta konsigi konpara un omi ki é primeru ministru di Kabu Verdi, xefi di guvernu, pa 10 anu ku un prizidenti di kanbra 4 anu? Si bu faze es konparason li é pamodi algu sta mariadu. É sima bu ka ta konsigi konpara Benfika ku ku Beira Mar di Mai ô ku Akadémika di Fogu ô ku Derby di di Son Visenti ô ku ku Santana di Praia, timi di futebol ô Somada. Bu ta konsigi konpara Barcelona ku Bovista di Praia? Bu ta ta djuga Barcelona Bovista. Kal es ku ta pusta bu dinheru nel, bu familia? É ka na Barcelona? Ou na Real Madrid? É ka Real Madrid? Bu ka pode konpara, si, si bu sa ta konpara un primeiro-ministru ku un presidenti di Kâmara pamodi algu sta mariadu. Pamodi inkonpetênsia di primeiro-ministru. Porque Ulisses Correia Silva é pior dos piores que já existiu na história de Cabo Verde. Nu ten ki odja es asuntu li muitu a sériu i profundu. Purki? Purki Francisco ben milhora situason. Ulisses ki abo abo modi ki Ulisses ta midjora situason si el ten 10 anu la el ki kria situason? Nhos responde-m. Abo ken ki ta julga un algen na tribunal? É ken ki kumete krimi ô é juiz? Gentis, nu ka pode admiti es situason li mas. Ulisses Correia Silva ka tene kondisons di governa na Kabu Verdi. Nen na ninhun kanbra di Kabu Verdi ka ta seta Ulisses Correia Silva, jamais. Purki e ka tene kondison, e sta esgotadu, e sta bedju, e ka tene, e ka sa pensa, e ka tene kabesa, el e sta so na manipulason. Modi ki un governu ta funsiona el é instável. El tudu óra el sta ta muda ministru. Gósi si li el sta faze kanpanha ku avion di otu país. É, é admisível. Nho responde-m, dadu dos boti ki é pa guarda kosteira. ki Purtugal oferese Kabu Verdi. Kabu Verdi ten kondisons pa tudu dinheru ki kes pulítikus la ta uza, tudu dinheru, milhons, bilhons ki é dadu Kabu Verdi, pa tinha un barku en kondisons, un barku pikenu, rápidu, pa ta fazeba kel trabadju la. Agora, bu ta spera go pa Purtugal da-u un boti pikinoti, ki kel antxa voadora tinha un boti más forti di ki kel barku. di ki kel boti. Nton, si nu repara, Ulisses Correia Silva é ka soluson pa guarda kosteira, é ka soluson pa evakuason, é ka soluson pa transporti di pasajerus na avion, é ka soluson pa transporti di merkadorias i kargas i pasajerus na barku, é ka soluson pa aeroportu, é ka soluson pa portu. É ten 3 aeroportu na Santu Anton ke promete ki ninhun ka foi fetu. E promete 2021, 2016, 2021 e el mesmo promete 2025 pa 2026 pa kumesa. Abo na fim di mandato mo ku ta promete ku construção di aeroporto, se bo tem 10 ano bu ka faze aeroporto. Quer dizer, Ulisses Correia Silva inda, N sa papia kel-li, Ulisses, subi vulumi, sima kel, kel mayor di New York fla, subi vulumi di bu tilifoni. N ten 4 kuza pa N fla-u. Subi vulumi di bu tilifoni. Ulisses, subi vulumi di bu tilifoni. Subi vulumi di bu tilifoni. Subi vulumi di bu tilifoni bu obi kuzê ki N sta fla-u. Bo ka tene kondisons di mais nada en Kabu Verdi. Purki situason é kritiku kriadu pa nho. Nhos odja, bo ta promete 3 aeroportu, bu ka faze un aeroportu. I na Santu Anton e promete aeroportu internasional. Na undi ki bu ta faze-l? Só si riba mar. Si nen na país dizenvolvidu ka sa fazedu aeroportu riba mar, ago na Santo Anton ku sa faze aeroportu internasional? Ki avion ki sa xinta la internasional? Ago ki avion ki sa xinta? Ki Boeing? Ki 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 É un loukura! N tanbe e promete aerodroma na na Brava 3 bes. I e sa ta torna promete pa 2026. Ulisses Correia Silva ka ten kondisons, gentis. Kel é faktus real. Pur isu N ta pidi nhos tudu imigranti, nhos konpartilha es vídiu li, purki asuntu é sériu, é krítiku i é dizastrozu. N ta pidi pa nhos tudu kóre ku Ulisses Correia Silva pa txoma família pa fla pa vota Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, se promesa é bilheti di pasaji ta dixi, alfândega tarifas ta dixi, água ta sen pa tudu algen, lus pa tudu algen. E fla lus grátis na baixu presu pa ken ki ta konsumi poku lus. Idukason pa famílias koitadu. Ulisses Francisco ta pensa na vida di pa melhora vida di povu, vida di nos família. Ulisses ta pensa na gasolina, Ulisses ta pensa na aeroporto la Santo Antão internacional, el sa pensa na aerodroma la na Kau, el sa ta pensa so na loucura. Abo pensa pamodi Cabo Verde algen ka tene água na torneira. Na undi ki água sta? Si luz ka ten, abo sa dal aeroporto? Ki aeroporto go? 10 anu bu ka faze. Agora nu repara, Francisco promete saúde grátis. Si Francisco promete saúde grátis, hospital tem que ser desinfetado, hospital tem que ter sabonete, tem que ter toalha, tem que ter água, tem que ter tudo condições, cama, cadeira, tudo coisa. Hospital tem tudo condições. Prioritário num país é hospital. Hospital is the first priority. Ah, health care. Health care is the first priority. Agora, nhos responden go. Ulisses Correia Silva tene condições? Ulisses fracassou e é fraco. Ulisses é um homem fraco. Nem como um político para apresenta se família, nem como um político profissional, nem como e panha jornalista e põe tudo na prisão. Jornalistas de Cabo Verde mentalmente está tudo preso. Que essa na manifestason, na grevi. Ulisses Correia Silva ka ten nada di ben pa Cabo Verde. Bu ta konpara-l ku Francisco Carvalho? Merkadu di koku ki kumesa ku Ulisses Correia 3.7 milhon di dóla, na undi ki bai? Gentis, é só na un país, pur isu ki Voz di Povo sta li ta faze es live. Úniku kaminhu ki nu ten sertu é, é ku Francisco Carvalho. Agora nu odja di go. Nhos é kuzê ki tene el dodu, nhos é kuzê ki tene, ki tene Ulisses dodu. Nhos odja li, gentis. Gentis, nhos odja kuzê ki tene Francisco i ki tene Ulisses dodu. Nhos odja. El ali, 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 ali sta. Kel-li ki tene elis dodu. Nhos odja la, gentis. Algen tinha di riba, buku. Kel-li ki tene MPB dodu. Francis Carvalho Francis Carvalho Gente, agora pa N termina live N ta pidi nhos tudo pa nhos da um dedo pa altura pa Francisco Carvalho, novo primeiro-ministro 2026. Nu termina live. Kel-li goi bo ki ta faze. Gente, tudo algen pa kompartilha es live. Pa da um dedo pa altura Francisco Carvalho, um novo primeiro-ministro de Cabo Verde. Francisco Carvalho, novo primeiro-ministro de Cabo Verde. Francisco Carvalho, novo primeiro-ministro de Cabo Verde. Pa tudo alguém compartilha e pa tudo alguém dá um dedo pa altura pa Francisco Carvalho, novo primeiro-ministro de Cabo Verde. Tudo alguém dá dedo pa altura Francisco Carvalho. Gente, tudo mundo. Kel-li é selebrason spiritual Francisco Carvalho. Porque di kada dedu ki nhos da, ta perturba-l, ta dizorienta-s más inda. Porque Francisco Carvalho é úniku. Úniku, úniku ki pode leba milhoria pa povu di Kabu Verdi. Pur kauza sima nu sta nu ka pode fika. We cannot stay like we are. We can't. We need to change. The country is powerful, but with Ulisses Correia it's gonna be weakness. Ok? Thank you guys. Nhos tudu nhos kompartilha. Porque trabadju sta na nhos mon. Ami N faze live, ago sta na bu mon. Bo go kuze ku sta faze. Kel-li ki N ta pidi kada un di nhos. Kuze ku bo bu sta ta faze. Ok? Txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau. Txau, guys. Txau.